party mate BJP aphan lapuson kejongdun abangke ing-arveng long. Lapen jasemet nangkejongdun abangke ilitum APHLC aphansi alanglitum ke main target. Lahelo ilitum laso along ilitum kopi pen along ta kachechakdun nangpo. Ilitum halabangso atum nang-counter dun nangji abang kamatha nangji ilitum. Anuttin along abangke ilitum abidi vedet tahai. Jasemet latum nangka-attack abangke ilitum arnisi het Central Committee pen AJP, Assam Jatiyabadi Porishod, latum pen ilitum meeting dorapet, meeting mane kachingvai, Diphu along press conference ketha, laso alam pensi alanglitum abangke along along, rong along abang kethan dam. Lasi alanglitum nangpulo APHLC atum abangke bang aso keche kebe amen thanji. Sipute non abangke AJP pen apaksi alliance dothu. Bujel nangpu damlo abangke. Lasi number one alam abangke ilitum AJP pen ke alliance pu ta kali. Ilitum alliance ta kalilang, thang ta kalilang. Muthe ilitum chingvailo. Kachingvai abangke lapulo Karbi Anglong arlo ke kangtangnei opposition number one ke APHLC helo. BJP aphan paremji paremre ta. Kedamtang MAC election a-result ahut ilitum Karbi Anglong a-result alanglitum ta chinilo. BJP along kachedandun kangtang kring ke Congress ta kali. Congress pensi latum chelangji, Congress jongsi ladak ingtang-o, kosonte ilitum pen athaksi dolang, kosonte halatum ilitum aphan nangchingki kedetji. Setame Congress aphan kachingki si ale avedetlo non abangke. Ilitum along achitim man velang nangpudun Congress atum. Laso apotsi hala Lurinjyoti Gogoi akehai atum abang alanglitum mathalo, alanglitum Karbi Anglong arlo nangkachejokdunji pu ta kali, nangkachephudunji pu ta kali, nangke-interfere dunji pu ta kali. Setame BJP aphan ke alanglitum ta aning dokde pamelo. Assam Ohomia pu atum abang. Ohomia pulo tangte Assam arlo kedobari makhai, mane Khilonjia pu atum. Halatum ke Bengali atum abang kali, Bihari atum abang kali. Assam along ke akhai kaprek kaprek do, setame ke-ongdung atum ke Assamese alamsi kaningje. Setame latum anam ale Ohomia et kali. Ohomia ke komat atumlo? Te Ohomia ke tribal atum. Jasemet ke Ahom atum. Ahom pulote tribal lo. Tribal mane halatum aphan ke ilitum la schedule along abangke, la Schedule Tribe Order 1950 along abangke alanglitum aphan ke parlo ponpedet. Setame alanglitum ta ST nangji pusi chehangbomlo. Setame amonit atum Ahom pulote tribal lo, thailo. Ilitum ason thaksi se karkli hor kedang atumlo. Lasi hor kedang pulote isivet lo pu alam kali he. Hor ke lake anu kaprek kaprek atum ta jun, hareng lo atum ta jun. Setame non Assamese atum, Ohomia atum akesung abangke Assam ta bang keche kebe atum, Bihari Bengali atum, lapen Marwari atum, lapen kaprek kaprek Muslim akhai atum chodetlo. Lasi alanglitum ta non la kedamtang delimitation keklem pen abangke Ohomia atum ta MLA a-seat kehaiji ta sungpikpiklo. Athema a-constituency tin ta majority abangke bibedetlo latum aphan. Latum konama majority muchot adim lo pulo tangte ephar plak pon dakpo, ha Bengali anglum hi palut pon thurpo, lasonsi along tin ta klemlaplo, non ilitum Karbi Anglong ta lasonsi nangkeklemlo. Halapu Kohora nangchu abangke ilitum ta aphrang ke Bokajan si dobom seta nonke havar kehat man chudet. Amatsi itum Bokajan ta nonke minority cheplangdet. Karbi atum, tribal atum ke. Anke lapu Karbi atum aphan Howraghat mandet, pupos Howraghat ke majority po ma pu ta kali. Lapu Langhin keparlo ajahak arong an keche kebe arong an. Ajahak Boro atum aphan ta ponlo, ajahak ke Bengali atum aphan ta ponlo. Latum aphan abang Diphu dobom pensi, Diphu pensi nonke Howraghat pon chudet. Lasi la BJP atum laso a-delimitation keklem abangke ladak Assam along akhai barim atum aphan, indigenous akhai atum aphan abang kosonsi election along kapahai un-edetji ma laso aphansi keklem. Lasi laso akesung pen abangke laso aphrang pen ta Assam along abangke la Ohomia akhei atum abangke keche kebe Bangladeshi atum dak Assam along dopik, lasi NRC pen ritarlipsi amen kave atum aphan an abangke dak pen toi anai, India pen toi lam nai mate Assam pen, Assam nangpadodun longledet nai pusi kachesong. Sitame laso NRC ta klemlo, sorkar atum ko-an atangka khoroslo, laso tangka padamdet aphi sita a-NRC abangke thang ale ave. Kopilo ale kedo. NRC keklem abangke amen komat nelitum ta amen kechiridun kobatlo. Amen. Amen chiridunlo jatlo setame ajahak atum amen dolo, ilitum Karbi atum an do-et le he. Setame hala amen kave pinpin Bangladeshi Hindu atum ta Karbi Anglong arlo along ta 1,60,000 do pulo. Lapen all Assam pulo tangte ko-an lone kuti isi le kai amonit atum abangke NRC amen ave. Halatum aphan ta toite, plungte, daksi dobom. Lasi laso NRC ke keklem pen keklemkle isi avelo. Ale kethang ta avelo. Tangka mate dampiklo, itum sorkar atangka si padamlo. Si halaso aning kejang ke Assam ta kesunglo. Pu ajoine si halaso AJP mate la Assam Jatiyabadi Porishod pulo, isi abangke Akhil Gogoi atum abang Raijor Dol pulo. Halatum ta la BJP atum lapuson bang Bangladeshi atum aphan ladak kechak varet, voter list pen amen khapon aret, amatsi non abangke Ohomia atum ta dak Assam along abangke achethe kevang dun sungkrung. Non Karbi Anglong le ilitum methang adim pusitame ilitum achethe kevang dun sungkrung song. Halaso kachesong pensi halabangso party ta amahang kapathek. Lasi non amat pulo tangte, Assam pulo tangte, Karbi Anglong setame Assam arlo si dolo. Lasi alanglitum akemang abangke all Assam ta kopusonsi BJP aphan kaparemdet unpo ma. Pulo tangte ilitum le Korkanchi kosonlo pahai unpo, Lumbajong kosonlo pahai unpo, Nilip kosonlo pahai unpo, mate Amreng kosonlo pahai unpo, Chinthong kosonlo pahai unpo pu akamatha ilitum Central Committee atum kamatha ason thaksi. Hala all Assam party atum ta, halatum ta Karbi Anglong kosonlo, Dibrugarh kosonlo, Tinsukia kosonlo, Dhubri kosonlo pu akamatha abangke dolo. Laso kamatha along pen abangsi Karbi Anglong arlo aphan nangmathalo pulo tangte BJP aphan kaparemdet unji a-position ke ajakong ke anut kaprek along avelo. Only APHLC alongsi dochotlo. Lasi laso APHLC atum aphan abangsi ilitum chikidam nangpo hadak abangke pusi alanglitum mathalo. Lapen ilitum ahut ahut pen Guwahati tame chetong dilo. Lasi MAC a-result ta alanglitum nanghanglo. BJP anat ko-an ma vote kedam, APHLC anat ko-an ma vote kedo, Congress anat ko-an ma kedam, ASDC anat ko-an ma kedo, Aam Aadmi Party ko-an ma kedo. Si la lang-et pen ke APHLC along along second position kedo, next to BJP. Lasi non amat Ohomia akhei det Karbi Anglong arlo ta 75,000 bak do. Lasi ilitum akemang, APHLC akemang abangke council election, MAC election along abangke keche kebe aso nangthurdun longledet nangji, election nangchedandun longledet nangji pusi akemang. Lapen MP pen MLA abang le ason kaprek. Voter list selam nangji seta ilitum ke council voter list selam nangji pusi kipu. MP MLA voter list le selam nangji pu kali. Athema lake kedotanglo. Lapen MP lapen MLA along abangke halatum aphan vote nangjokdun longle pu ta ilitum pu un-e. Athema lake aron si dolo. Lasi non kevangji ke MP election, non ephrang ilitum aphan nangkanghong ding ke. Chiklo jon pho jon, jon phli avelo. Lasi labangso MP election ahut abangke ladak ilitum jongsi BJP aphan paremji pulo tangte, nangtum APHLC ke ingtang-olo apot, netum seta nangtum along kosonsi nangkerapdun thekji ma pu abangke ephong chingvai nang, lapen dak Ohomia akhei atum aphan netum ta pi-un an pen ke netum ahin pen ta convince po nang, canvass pidunpo. Lalo pulo tangte kadokave Ohomia male pupe setame, achitim bang Ohomia atum jongsi ilitum along nangcherapdunlo pulo tangte, ilitum kedotang ta penang an dolo. Lapen alanglitum ta nangrapdun thuchetlo pulo tangte, labangso BJP aphan kaparemji abangke joikepo. Lapen ilitum jongsi MP haidetlo pulo tangte, Hala parliament along ilitum a-MP dolo pulo tangte autonomous state ke lake Indian Constitution Article 244A alongsi dolo, labangso ka-implement ji aphan abangke Assam pen along kaprek a-MP jongsi AJP pen tahai pulo tangte alanglitum ta ilitum along ke like constitutional provision kedo ateng pen ke alanglitum ta 100% nangchedondunpo pusi alanglitum pen ta lamchak chipilo. Laso tangte ilitum aphan akaheno abangke kalilo. Setame ilitum APHLC setame kadokave rong arlo kedo mate constituency level along, PS level along a-leadership atum abangke lahai alam chininedet po, hala anut kaprek BJP a-leader phone nanglopo, Congress amonit phone nanglopo, ASDC amonit nangputotpo, chethakdun thekthedetpo, ko chinidundedet le yo bang pipi tong eklem ne pu bong ke laso voice recording social media along lopo, lasonsi ilitum aphan nang use non non along nangpasiksak penang an dolo. Lasi ki-un an abangke labangso BJP, labangso Congress, mane ASDC pen ta ilitum phone kachingkidun ta chere nang. Na phone nangchingkilo pulo tangte un an abangke ili chepahaijai nangpo, laso ateng chingkidun thor. Ilitum ingthin chepathekdun pensi phone tame chingkidun nangpo. Lapen chetong prong along kachingki setame lasonlo. Ilitum cheparem dunlai nangne. Lalo. Lasi ason kaprek alam abangke neli nangthan-o-edetpo. Athema mo ilitum rat amei pi ason aphong kaprek ilitum apor dun ilang. Halaso ahut ilitum chethan ponbom.